Amen. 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 Kogo e be me se ase fareta mai ka taki mai. Unu mai ka tau hiva. Na toi o se tau miniti. Hallelujah. O te motor. Tau hiva ma roto pe. Hallelujah. Mugada ibe ko mata solo ko ni mai pe ka pe ai pe loto ele amen kata de la imana piris Foki pasi mai. Mo fosi o ke e. ai pas mai no sai bene come autore spesso lo poi amen asai hallelujah per avoir des mots toi tu es moto papa on a vu là on fait ça ya pour et va rester hallelujah
switch. E tau whamaloga ui ko hiva ko ia e Father's House, ko lama lere i atu, whaubito, pea hange ko mena lawe te nai ki ai, ko e apongpongo tu e toi Mateu Tewang kau hiva special o pongpongi, paha e ono ki e fitu, ko e lotonga pegu lau ko e niko ko le ki he kau hiva ko ia a Brisbane, ke nau kataki mai ki muani, lotonga ko e ku lere a. Pea i kaingatai, ko whatonga i mai fufoi, tohi whakafo ofai mo ani o kutara mai ko arise, shine, hallelujah. Ko ha uhinga whakatonga fo idea ko ni, le kau sio sot ka tahan, mere, ko tui ko mere ko toato pida ne whakatonga. Ko ia tu haki ko lunga peta ulo atu, ko ia mari au pita pito. O kwa mea whakahistoria hai whatonga i he tau konferisi, ko e osene tau e taha ono, ko to kamato foki e a conference Australia puri Australia taula ko mana tu waf mahiva be na conference ai ko mana tu le ko mautona ma host fra osi po sapate conference da oscar pe puri ai puri tau fa vetai to mapuna hake Australia ari olonga haleluya ko mapuna ko ni ko aluen no ha te kago na tanga si sumo ola maranga e ne fofola ke tapa ke toa pe mamani ko ia tu i pa mo fato mana pa tai so ko ia mo ui io Brisbane Profetai,
Profeta Jisu, Yeah, ladies and gentlemen, give a round of applause. A triumph in. Hallelujah. Kuya kori ki he timi ko ia New South Wales ko inga hauka ki taha siva special mo te ai maki whahiwa taha i o whakawaha mai ta koe kore te a pongpongi mo te uteu ke te laha hiwa special a pongpongi me o noke fitu lere taunga hiwa special a pongpongi ko hinga na vale ku ke to tolo mai ko sapate tala mai o mai mau hiwa special ka te tala i kai ko aho ni mo pongpongi mo toko na ki hiwa pahia ko e sapate o wai pe kau special ke sapate okay ko ia ko te whamanato ko i modolo mo lue mai pe ko e i he matapa don't come straight just turn around to your right side okay don't run away sio ke te whaito matau o kuia i e kakai ai whainau ki tohi pake alato e kan kia what is that but then I'll better like a coin $10 before you enter okay koia koinga na vale pe mausatu ka ka ho pe he pa mo de la koia ko e fola se sio hola ka ka tonga na nga fa fe o huma ki lotoni ko me ale va hoko te mau fusi ko o ave ki ke ave me a ko ke matapa ko fa ka ta pe ko ia to koni la hia ki tala ngo fulu ka me mi ba pe a ko ka na free be we kau ti tak department ni ko ke tak department ni ho si iuf problema si ko men fellowship ko te ha fa department tola wa no fa ta ba mo ka fa kau ko yai ko sat pe ka mo tol ko ka mo pet siena ko yai ko apongpong tau pet ko to apongpong hanga ko sat ke sas ko ia try and point una hala he pet okay he mari tau fu i be loto hallelujah. Yep. New South Wales. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing. The wind is blowing. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing. Just like fire.
Hallelujah, hallelujah. Ko hai na ihe ni ihe conference wa fa mahiva. Higa bo ni magalunga usiakia. Conference ko wa fa mahiva Australia frausi. Ko hai na iai. Tu ke be ka ho ka ni mo ni ko lo bena na. Ka ta ka me mi ba ko hai na iai. E oliona. Oliona to tabe. Hey, ai le ta mea. Mo mereane. Sai, kokita noat. What do you feel? For 16 years ago, kay de vaha conference hangep tau ki puria pa tau mate. Na hao ngoi. Ko nga ha, time ko tau pe fai tau ngai conference mo tau fakata tau look forward, we can't wait ke tau ang ki ai. Taka nene ke tau mai for ke ha o e fali aki lotu. No ke ngai whakatahaanga. Te kau hao aku pa mo kuloto si, kung tau mai pe wai foi tano whakaloto lahi a mou, hiki ho kuloto ko. Wow! Hallelujah pa foki apu kuloto lahi. Ko ngai koe ha, he nau hao ke whakatahaanga. Hallelujah. Tau whawhetai, to e fuse fuka a serea ki olunga he tau ni. Hallelujah. Uafe mani mai ni to e fuse fuka ki olunga. Tau to e ngā wei. Fufonua lahi e nia, e tau ngā wei, pureanga i o tua. Amen. Kaya nga tayo ko hinga ko mau. Hau ako ama tolo pa me pone, kaya nga tayo no fo hau ga do. Mau ka hinga. Ana la hita o mai aneu. Wa ku to si be una ke drive mai, to tau to apo mai. Ka ko hui ko ha ko fala to la hina to o te ke no no ia. Tu ko longa tau alu ke conference. Fai heni. Kaya nga tayo hin tau look forward ke me fai eki. Ko e mau hau ko hala. Ko ta mai ga America, ta go text mai ga America, text mai ki neo tange. Ofa mai ku meta mau fare. Ko fare Airbnb ko na hanga o booking ko i last month. Na to ki tohi me meto last night mai
kataki uka ke toi lava ku fai ngau whakapalama ki ai moha. Ka ko sat ki ai, alat patola nef ke o mai me alere na firma uka e siasi, o mana tefu venke. Pau hau, ka firma ari ebe, pau hau ko hala whakata mo me alere, mo fare, lere ma peko mau me au mai pe, ku tanga fatai tamo Ameria tamo Ameria, ko fatai ena ne mau mo fare. Tamare fatai, mo hanga tona te peke fu hotere ko he o mo huat ki ai. Wow! Peko tanga na tole maulere mai. O ko fatonga e ka whanga ki I mea hange ko o whaki hu extend holo ko fu tāpua ki lahe hoko. O ko can't wait ke fu konferensi ko ni. Konferensi tāpua ki lahe. Hallelujah! O ka te uloia pe tatau a New South Wales pa mo Victoria. Ko hinga ko Victoria pongpongi tau tana ke tau fuingi ke lah. Ikai ko ia. Ke langa ke tau ngawe. O ko langa ke esi pa mo Ameria, langa ke ngawe o tua eseriani. Ni sawere mo tana ke poni ko ka fanongo he fika goni o mo tana ki te u ka ke loto fora Victoria ke to kilala. E ai e Victoria ke te fatu butu blanco. Ko ia ko tarat ka modolu ai ta me ava e poni ke to uke ke to koni ke ko me pene lava ke ma wa sirini fa ke ngava yo tua. Haleluya. Hai ko fatalange ko mau sesi me fetu ko tape ko le ai o ka tanga ta fai me awia kai ka mo kumbo ta u wa sai maman I foi ha fai me e ki ko university tanga ta ton obscenity ai kai ko ia o ia ari ke uke poni kau ate eke kau tai panga poni na fi ali no sawere kau ai e matole a Victoria pompong ke o na ala ka ni se ne mo fonu alahi ikai ko ia o ta to ai tem mere ei va be mai mere ki he ko tu ko ki foi ai tem ya mere de hanga to frano fa ki ta tolu o skoia to be mi tongo fulu na tuanga le va ke ka worship temi ke na hoko atu Pagalo pe ke ki ko sa ngamari ko mahe be apa mo kata ki pe ko manat pe ke pe ki apa ko ka ki ha me ko ki himi pe ke hiva pe ki I he ke tau pe asisu I ono ko Pasi I mai hiva mere
Ia, malo. Ko tui malo ko ne osia. Ko e tau mea pai ka ngatai ko to ospe tau lotu i e poko ni. Toki hoka tu leva soana wa ne tafaki anai os mau pe lotu i e poko ni. Ako kola ko motol ko pong ka tau lotu tau kamata i he ono. Ole ka tu isu ke prokalama. Na u palaf. Ia, kata ko fitu bongbongi, tau iheni he fitu bongbongi. Kaya heka ki olong heka ki to moya bongbongi. Before 7 o'clock aku gos aka makalo ko ni mo ki pu coffee. Amen. Tau teu ke tau tari ke fola tu tau tivo ha o tau taha ne tataki. Tau to tivo sina bongbongi. Tau wong up wai teu ke tau fano nga hi ko mau nga bongbongi. He fitu masila bongbongi ko da ka mo tolu mo vave mai. O vave mai ko hinga ko tau teu tau ngai prokalama bongbongi o te fa toka o te to fa ke o fa kai no o te to ke ko mea ko ya focus ko ke tau ha ko ya ko tau ha fora atua to ki os ko tau mea ba ko to fe kai si fa pepe ha to fu mekto no lo hu atua okay ko ya famana to te tau prokalama bongbongi fitu masila bongbongi kamata ta ke tau tivo sina bongbongi Oseni, tuanga de ke timo esipi, do kosi tau timo esipi, ai malanga poni, do tuku de soana ne hoka te poni. Ofa to ki modolo, malo. Praise the Lord. Okay, praise the Lord. Hello, anyone there? Praise the Lord. Who is happy to be here in the house tonight? I know for many of you, it's been a traveling day. You've just arrived in a new state. There's many roads, lots and lots of traffic. Welcome to Sydney, and we're so delighted that you could be here. Without further ado, let's rise to our feet and praise the Almighty God. Our welcoming will happen after, so we're going to get ready for praise and worship. The Psalms say, let everything that has breath praise the Lord. Even the animals and the creatures, they praise the Lord with their breath. How about us? So, although we may be feeling tired, although we may have had a lot on today, can I encourage you? Let's come and seek the Lord. Let's give praise to the God who is King of Kings and Lord of Lords, who without him we could not be here today. So, take a minute, shake off any heaviness, say, God, I'm here to meet you. This is me and you. Father God, we just uplift this place to you right now. We know that you love us all the way, all the time, right here, right now. That is the love of God. And as we come, oh Lord God, from many different places, from faraway places, we ask, oh Lord God, that your Holy Spirit will meet us here. Do something miraculous here. Transform us, change us to be more like you. That's all you need, Lord. All you need is our hearts. So we come before you right now, Lord God, in this place to praise and worship your almighty name. And all the saints say, amen, amen, amen. While we sing this song, go and say hi to someone you didn't come with. Say hi to someone you didn't come with, okay? While we sing this song and get ready to praise God. Nobody else can take your place. Nobody else. Nobody else. No, nobody else can take your place. Yahweh. Nobody else can take your place. Nobody else. Nobody else. No, nobody else can take your place. Yahweh. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. You are the greatest. You are the best. You are the Alpha
Shandara, Shandara, Koreana, Sandara. Oh, Sakriana, Koreana, Kikiana, Koreana. Oh, you deserve the glory. You deserve all the praise. You take the stage, oh God. It's all about you, Jesus. You deserve the glory. You deserve our praise. Jesus, you are here. Let your presence fall, Father, here. We can't go without you, and we won't stay without you. We need your presence here. As we move into worship, church, this is your time with God. God wants to hear your voice. He wants to see your heart. He wants to know that you love Him. So as we worship Him, seek Him. He is here. He is near. Let's sing it together, church. You have won it all for
Sisi o tokolo, si teu fuape, ki he mate. Koe lau kaua, ngā o e kutu, ni he munga mau, ngā o ka levale. Mole kumou, wike heke ui una he ao koe. Si o tokolo, si o tokolo, si te o fuape, ki he mate. Koe lau kaua, ngā o e kutu, ni he una mau, ngā o ka levale. E mole kumou, wike heke ui una he ao koe. Yo eiki ka mauhiwa ia. That is our song, Father God, that we would carry our cross as you carried yours for the sin of the world. You are the reason we stand here tonight. You are the reason we breathe. You are the reason we are gifted. You are the reason we can do what we can do. It is all about you, Jesus. We are nothing without you. And tonight in this place, we need your spirit to move. Ke ngawe he feituoni. I o kakai. I he ngahi loto ko whakaata. Ngai loto whekumi kia te koe. Ngai loto e ki mawhesi mo la wea. O ku ke ofi. Ke whakamo ui. Ko iai e ke mauhiwahe e whiawhini. Tuku ke a aua ngeia mo i langlangi. Gloria, mea katoa peo mau e ki mau whakafoki kia te koe. Tuku koe ki o tuunga totonu ke uluaki. E mea katoa peo. Siaki mautolo e ki koe mea vai begi mautolo. We are nothing, Lord, but dust. From dust we came, and to dust we will return. And Jesus, it is all about you. Thank you for your love. Thank you for the cross. In Jesus' name, and everybody says, amen, amen. Let's give a hand of glory and honor to our God. Hallelujah. You may take your seats, and we will continue on with our program. Glory be to God. Pere Jehova. Ko malo to papa ki o tua taulava mai ki he whatatahaanga e wape wani mai conference. Te teo ki tau whai hapuaki ki he ngāwe ai eiki. Pere Jehova. Tapas pas ki eiki. Amen. Ai ana e hoko ne nai ko tau taimiense ne. Ke tau fuaki ki he ngāwe ai eiki. Hallelujah. Ko loi koe fufua taimi ke utua i ha whakunga kakai peheni i a konferenisi.
Kai he taimina tau pego lau koe tā puaki. Lau koe koloa. Hallelujah. I he tau koe alu ke wahe o noba, ka vesi koe no tolu alu, o mahino ka tiki tau tolu ai ki folofola koe ni. Tau koe alu ke wahe o noba, ka vesi koe no tolu alu ne pe mai, foaki pea e foaki ia. Kia tiki mau tolu, koe fualahi, kua whalolo hifo, o lulu fuataha pea e whonu mahua hua, o au kia tiki mau tolu. Pea atu ki he whatawhata, he koe fuafua ko ia te mou fua aki, e toi fua aki ia kia tiki mau tolu. Hallelujah. O kune hanga whamanatu mai he toki tāga te tau tolu, fuaki, kai fuaki ia. Amen. O whemau ke laki fuaki koe. Kai toki fuaki mai ia. Hallelujah. Pete ke toki siore wai he whakaawa ko ia o i kā tupa rangi. Pete ne hua i hifo e tāpuak whalango toa pe. Kia tiki tau tolu o ku ofake kia te ia. Amen. Tau tala mai paka ne hua i hifo ko ia o ku lulu. Hange ha wha o hafutanga i. Amen. Pe whake o tua pakehe au pute pe whake o tua. Pe whake o tangata. Amen. Tau tala mai lulu, pea lulu, tai whonu mahua hua. He koe whake a tua whonu mahua hua. Hallelujah. Koe ta whaki e le ei hakpeka te whao hifo. Amen. Koe whake a tua o kua pau ki hake ki tua. Hallelujah. Koe ki te whaloloa. Koe le kau tāmea na mai whi hiwa. Koe le pekau asa. Tātā naki mai hana mo. Mea ofa. Ki he ngawe e eki. E rau lotu. Tua mafi koe mau tamai fua he mani a Fiona. Mau fua whitai pa mau fua māloa ke rikoe. Ui hape koe mau toe a usia a e fiafi whakakoloa koe ki he mau ngahi mo ui e tamai. Ma mau ihe ngahi whaitu ke he kehe. Kau mau fua whitai koe awhinima lelei, awhinima alo ofa e a Fiona. O kuke kei whakamaru malu e mau ngahi mo ui. O mau au si ai e fiafi koe ne tamai. Ma fua maloat ke te koe o tua ko hiawe ko au whilima ko ho o tataki. O mau i heni ai, mea whakakato ai, ai palani hao ai a Fiona. O mau fau atu ai he fiafi koe ni e tamai. O mau lotu e ke te koe tamai ngahi lima ko toa pe. Ma mau whai e fuaki he fiafi koe ni o tua. Whakau atu ho tāpaki ka tiki nau tolu. Ke mau ngahi ai anga mea e o tua. Whai tāpaki ki nau tolu e o tua. Mo ma tolu ko toa pe o tua, kau whai whikau. Pai tā whikina ki mau tolu. E mau whehui o ku whai he fiafi ko ni tua. Ka e halerei mo halanglanga mo laki fia. Pa whoko toa pe halerei a langlanga ngeia. Pa te unga puho alo ko sisu krais ko mau whama ui. Amen. Whawhetai ke e ki. Okulelei a si hawa. Mawai pe. Whewheke tau pas whalanglangi e ki.
Pepeke ke tafoki ki ho tafak to matau. Trange ki ai o ku ke full look beautiful au pito tonight. Hallelujah. Amen. Tau whamalola hi ke e ki koe hui koe. Ngā ue lau mare maare ni he kuonga tau mo ui ai. Tau ngoi au tau fie fia. O ngoi au tau haka haka tau ataina. Koe hui koe mea lelei whai he lau mare maare ni ke tau mo ui. Koe au tau taritari tau fie fia ke taritari lelei e lau mare maare o ne otua ke tau fie hui. Whewhenga tau pas whakalanglangi e ki. Tō lai whoke kau whaiwhekau o kui heni. O koe ke uhanga o lawe i ho mou hingoa ko toa ki motolu maha koe ni o kui mui. Ka kia nau teki nau tolu koe o kui muani. Ka ke uwhie whamatala hingoa. Ko tui pē ku ki maroloa e tau no fōk fiu tatari. Ke tau whanongo ki he wholofola e otua. Ka koe kotoa ki tau tolu i he ahoni. Teu pehe pe tari lelei ki mou tolu i kau sevaniti ai eiki. Whewheke tau pas ki eiki. O kui heni whoki ho nau ngahi hoa, mo nau whanau, tau whamalo ki eiki. Ngau e ko tope o ku nau whai. Tu ngai tau fia ko ia i hoa ko e ni. Ko fia whakamanato at pēr ki whanakonongo no ko eni nei ki ngalo pēr ke whakahoko atu. Ko aho koe a pongi ko ke pēr taim whahengi pa ke lotu rewa ka sisu talankia he kai ke utoe kai utoe inu. Kai o rewa ke hoko e taha e fiafi a pongi pa tau toki o mai rewa tau toki vete e tau au kai. Ko tau au kai ia ko ne o sia pa tau. Mahalo pēna ia peha whewheke tau pas ki eiki. Sau tau whamalo pito ke e kiko ko mena e hao ki au, fia lahi, e kuwakai ukai kia hawhainga tae hoko, ki si whanonga mai, ai kau vika tōri a, kau meripoane, pēke kainga koe o naisa koe ia miritula, na wau lere mai pēke koe kia hawhainga tae hoko. Pa kou fia lahi au pito ke taritari lelei kotoa ki mou tolu, i he huafo tau eiko si sukalaisi. Whewheke tau pas ke eiki. Koe whoi hau e ni au ka kia ha lori mori ai mei miritula. Ka kia ulo ka ha mea ku hoko, ka kou tui maa koe kaha u, e ia ha lori fruti e hau me veitu ko ia. Whamalo au pito ke eiki. Kau whanonga kotoa mei Bruce Bailey. Fia lai hapito ke tai lelei ki motolu he huafo tau eiko si sukalaisi. Fefere ke tau tue pas whalanglangi ai eiki. Pepe foki ki he fufonua lahi koe ni tau lava mai ki ai. Ai ai ne lahi mo ne toi whakao fōwha mo ne toi tūmari e fufonua ku tau o mai ki ai. Fia lai hapito tari lelei e toko taha kotoa pe i he wahenga whanua sene. Whewheke tau te pas whalanglangi e eiki. O ku whiawhia la he kau sene, he ko nau tolu pena nau kore ke whai mai e konferenisi ki heni. Mau whama tolu ke whaiang ki Brisbane, ka nau viri pena nau tolu moe. Hiki ho nau ni mapa nau toi kakapa hake ke maolunga. Pea koe au mau whiawhia pe ke mau hao, whai ho mou loto. Pea ku tau sio moni pe mou tolu. Tau mawhana pa tau fia koe hui koe mea lelei nei whai he eiki ki e tau mo ui emeni koe whiok moe ni koe kau whai whikau mei Tonga ko tupe koe ni koe kau whai whikau kau mei New Zealand pe ko wheha wheitu o ke lava mai mei ai tari lelei koe huafo tau eiki ko si sukalaisi emeni. Ka pau e toi ai hamea te toi manatu i ke toi whakahoko atu. E toi ke whakahoko atu e a muiange. He kou toko ua koe koe hau mo mei wawa o mo eua.
Ko ne folo pe fie mohe ia. Ko ia ko sai pe ke tuku hatai mi lolo aki ai. Ko ia ka pau ke mamata mai ke tau. Ka venga e tau conference ko ia e tau ni. Tu hake pe aulo. Arise and shine. Mena whakau kau ki ai. O tau whakau kau pe tau toro ki hongo foi lea lalahi. Koe ki foi konga koe ai en pe koe pea. Koe ke fufaha whakakau kau ia ki ai. Ka koe whakau kau, koe ki foi konga ia ku talavou ai e kawenga. Ka lahi pea kakai ia ku tuu pe ia kau kai ke ulo ia. Pe lahi pea kakai ia ku tangutu pe ia mo ulo. Pe lahi pea kakai ia ku tangutu pe kau kai ke ulo. Ka koe taimi koe ia ku tuu ai e tangata ki olunga. Pe hangarewa he pea pe koe en o ne hanga teu ie ai foi kawenga koe ia whakafofa ku tau heni ai. Whakafofa ne masani he feitu ko toa pe maamani i haoni. Ka koe ni. Koe o tuana ne hanga whotu ia. Nai whotu pe he o tua ke uruaki tau potu uruaki ai tu hake. Pe a ua rewa ai eni. Pe a tolu rewa ai ulo. Kai ko hatangata, kai ko whaiwhikau, whotu bei hai o tua. Koi ai, ka pau rewa, e pihat ka koe ke tū ki o lunga, kata ke o mea hake ki o lunga. E ka pau rewa pihat ka koe he whiawhin ke ulo, whiawhi ke hiki honi mā ki o lunga, tāta alo pe he mai, maino ki au o ku vela holoto. E meni, whiawhi ke tau kata ki hake ki o lunga, toko taha kotoa pe, pe tau tāta alo ki he o tua, no lau maari e maa oni o ku heni mo ki tau tolu. Taimira tau pe tau tata alo ki ai, tau whawhei. Ai paresten koi ai tau ngau e whakatonga i mamani katoa. Paresteni, Newtoni, toi api. Nai whawhei. Nai whawhei whoke a Newtoni toi api, whawhei ia konga loto e tau ko osi. Menai hoko koe tāpo aki. Toki oho wāre pe au ia ko hoko whakawhok whā. Ai si more atu, ai toko ua o ki maua mo Newtoni. Koe Palestine mālo lo Filimone mau. Pa koe ia ko hoko hake ai pe ai toko ua koe ni. Ke ni tatake tau ngā e whakatonga kotoa pe. Whewheke tau toi pas whakalangi i. Mahalo au pito, mo kata ko mea ifkilalo. Ko wawe, arifo e kau tā mea ka, ko whakamau ke hiwa i ki fo hiwa. Ko hui pe ko tau kawe inga. Just want to repeat this song because of our theme of the conference. O whi mau ia ke tau ulo. We need to shine. Pe kei ki fo hiwa upehe, tuku ke ulo maau. As the song says, let shine for you. Tuku ke ulo maau. Let it shine for you. Mo mau ia Australia. Okay, tau hiwa mai ki fo hiwa ko ia. Ai mua ke mo fofonga i ulo mai. O fa mai Australia. Come on, ai ka tau ulo he po ko ni. Let it shine. Tai ori ia au he ke ulo. Kai mo mau. Pe ai me pe to ka hua au. Tuku ke ulo ma tuku ke mape
te tau mama he tau hiva pehe. Maybe our lady shop. Ki tata hai fa to ki la fa more. Tuku ke ulo mau kata ki ako peha ke ki olunga fa more. May you rise to your feet. Tau hiva mai kataki. May you take your seat. Keke whātatari au ke pōni. Can't wait. E whai e lotu lahi ki ai. I pray much for this one. Omi he otua se kau ki he pōkoe ni. Let God give a theme for today. Tahai ne ka veinga whaafo o wharahi mon. It is a great theme for us. Tuhake pe aulo. Arise and shine. Ange mui mai tuhake. Say after me. Pe aulo. U hoko mai ho mama. Ange mui mai tuhake pe aulo. Tuhake pe aulo. Tuhake pe aulo. E ku hoko mai ho mama. Whamalo lahi ke o tua. E ne to whahala mai o tau au mai ke pōni. Thank God for showing us the way till tonight. Pe ku whiwhia lahi au pito. I'm so glad. Hange ko kulave, kiki whaatatari au ke ulea ki wholofora he As pōni. I said on, I can't wait to preach the word. He koe wholofora ia ai o tua. But that's God's word. Pe koe kaweinga whaka o whofara. It is a great theme for us. Whamalo ke Palestini. We thank the President of Australia. O mai au ke uhoko ko mou. O tahalea he uraki pōko ini. Letting me the speaker for tonight.
Kai ko me ma ai ka. I don't take it for granted. Ko ta puaki. It is a blessing. Whakakolo ai ke ku moui. A great achievement for me. Whakamalo lahi au pito. I'd like to say thank you. Ke ki mo tol malo mo ahon mo. Whakawhei mai mo tua koe ni ke urere mai. Thank you all for letting me to come and speak to you. Hallelujah. Tuhake pe aulo. Arise and shine. Just before I share the word of God tonight, I wish to acknowledge the presence of the Almighty God. I also want to acknowledge the presence of your President, Brother Estilome. Also the rest of the pastors. All of you who are here tonight. Thank you for making an effort to be here tonight. Australian, thank you for coming tonight. Please allow me just to share with you a few thoughts from the Word of God. And that's my theme for tonight. Arise. Arise. Arise, upeheni. If you need to stand up, he has to stand up. Some of you are like this tonight. You just sit. Message for tonight, let us rise up. You need to rise up. If he says to stand, stand up. Stand up if you're sitting down. It's needed for us to stand up. Rise up and shine. Theme for tonight is our message says most of the time in Israel you were failed. They were lost in the battle. They complained to God about the standard that they are living in. Replying to God because they're hungry, they're thirsty. Most of the time they complain to God. Says of the night it says, not only for them but for us as well. Listen, if you're complaining everything, you need to rise up and shine. That's the message of God. God is with us today. Whoever we are, tonight's message is for you. So many times we lie down and we sit, and we on our knees, we fail so much time. The great theme for tonight, the word of God. Rise up. Stop failing. Stop complaining. Stop being fear. Rise up and shine. Hallelujah. Hallelujah. Australia, it needs it for us to stand and rise. I will share two lights for us today. As Moses looking at the livestock of his father-in-law,
There was a burning bush from the bush. Akau mata. It's a living tree. Akau ko ia ko ke totonga ke vela pe ulo. It's not supposed to be shining. Kana si o Moses ia ke a ko ia. But it's different for Moses this day. Ulo akau. Ka ko akau mata. The tree was lighting. Pega fea tu. A Moses ke vakai. He stand to look at it. O te tau wha oho noa peha mea. O whia mau peke ke whakai lelei mea ko ia. Mea lelei nei whae Moses e. It's very good for Moses to examine whatever. O Moses e o sio ki ai peko haa mea kuhoko. You turn around and see what happened. Hapea ulo pehe ai. What does it shining? Kai ke ose ulua ka au ia. It's not finished. Whai ngā ulo ia ku kehe. It's a different shining. Ko whai ngā ulo ia ku whia mau he o tua he ahoni ka tau tolu. This is the kind of light that we need Ai today. ke tau ulo mau pe. Let us shine. Whai tu pe tau iai. Ai ke ulo tau mau i. Wherever we may be, let us shine Ai ke now. ulo ho sio. Ai ke ulo ho rea. Let your light shine. Ai ke ulo ho whea ka. Whatever you do, let it shine. Tamulu o tai loloi. Ai ke ulo mau pe. Let it shine all the time. Ulo me ko to pe ke whaia. Everything that you do, let it shine. Ulo me ko to pe. Everything needed La to be fea ta shine. Moses o vakai. As Moses turned around and saw, Ke whaafofa de fia I lo. it's good. Kei ke ne mahino ia ko haa mea hoko. You didn't know what happened. Wholofolange o tuaki ai. And God says to Moses, To ho vai. Ho topu vai me ho vai ka taki. take off your sandal, E koe wheitu o kui ai, koe wheitu ia ku ma. for this is Wheitu ia ku ma o ni od. a holy ground. Wheitu ia ku kehe. It's different. Uringa ia ke mea koe ni siasi. It means like this. O kui ai e mea koe tapu. Koe whatapui. There's a sanctified life. Whatapui e honi ko ngaloku. Sanctified today, Whatapui e honi ko loi. sanctified life is not true. Whatapui e honi kake kei lava. We cannot do the sanctified life. Tānge o tua to. Ho su me o topu vai. O topu vai me ho vai. Wheitu o kei ai koe wheitu ia ku tapu. Take off your sandal, because this is the holy ground. O ku wifo e te ofi ki he o tua. It's good to close to God, Kai whahino hino ki tau tolu. E he o tua. to instruct us from God. Koe koa roa ki a maranga he pōni. The first part of tonight's message, Koe wheitu koe na e ulo ai a Moses e. the light that Moses was shining Koe from, wheitu ia na e. O kune hanga whakahe a mai. Ai mahu inga ho tau in-laws. is the place of shining forth how important our O in-laws lahi e are. kakai o koe ke nau lelei mo nau ngahi in-laws. In-laws have no good relationship. Ke hau pe koe whawhetai pe hiwa lelei ki o tua. Come and praise the Lord. Ka koe te ke ofa mo oni koe. I ho in-laws. You don't love Pe ko tamai he whono pe ko whae he whono. Pe ko mari ho whohapu koe mari ho whewhine. in your sons and daughters-in-law. O ke ilo ko in-laws. O Moses ne alo whai ne ngā ue. There was Moses-in-law that he went to. O ku mahui ngai a ki hau ke ure a ki mea ko ni he It's pōni. important for me to speak to you about this. Ku lava pe ke tau hau o whakalau maari he ahoni. We can spiritualize today, Kau kai te ke saia he whanau o in-laws. but at the same time we don't like it. Ki ai pia ki whea laki. Ko ni riu ho fōtu ngā au. You change your attitude. Pe ko ke rea. Pe ke rea koe ki ho ki moko puna. O kau ai ho in-laws o. And you speak to your grandson and Kai toe hao rea kovi o whai. you speak so many words about them. Koe hau. Ware whakapiko piko. Koe hau ki eni. Koe fuwheitu ngā ue eni. Mau kai ke toe ha rea e tau whai ko tau ngā in-laws. So many kind of words that we spoke to our No in-laws. ave koe mo sese ki he toa whaki. Tau he whangamanu a So we sene take mo. in to look after livestock. Ko taimi na train ia ia Moses. This is the time that Moses Ko tried. taimi whakoro arahi ki a Moses. It's a great time for Moses Ke alu hifo ki lalo o whakawaiwai. to humble Tau himself, ki lalo ne mo ui. to come in humility. Ngeo mai ne poto i sipite. When he was in Whare Egypt, Pharaoh. in Mai Pharaoh's mea na ne ako me ai. whatever he learned from Ka Egypt, hau ki he wheitu koe. Ke hau o tau hi whangamanu. but he came to serve the Lord. Ai ako Moses ke alu ki lalo. He learned to humble himself. Whainga ta ai he ahon. It's very hard for us today. Oku whainga ta. It is Ka hard. ko urea he poni. O ku whia mau e o tua ke ulo e tau māma, he o tau ngahi in-laws, o tau ngahi api, o tau ngahi family.
God wants O us te to ke shine tuku ye mea koe ni. He mahu inga ia. because this is important. Angi mui mai. Iau si o in-laws. Angi mui mai ka taki. Iau si o in-laws. O ko ofa mo oni ki ai. Te ofa ki ai. Te ofa ki ai he poni. Te alua ni fai e ku fo pe fo mo no wala. Wash the clothes of the Te in-laws. wai ne ki haka. Cook for them He ko oku in-laws ia oku. because they are my in-laws. Ko oku kupu ia oku. It's part of my Pe body. kai fai ai mari pe tuku pa. I said in the wedding, Pe fe ko taki ai ki tau tolu. we were connected. I kai ko ia. Isn't it is? O te ke toi hanga atu kapus lea. Don't rebuke ia komi them. mo hafua. Ako ia Moses. Learn from Moses. Ko foi hulo ia Moses. Tika atu. It's a great shine from Moses. Hallelujah. Hallelujah. Hake kau kai ke fusai ai. Ho in-laws. Ke tau Seems that you like your in-laws. Hake ko kue. Hake ko ke ita mai ko kau. Toko ita ia me ia te voro. Tokanga ke folofola e utua. Focus on the word of God. Ke wila po hamene tuku he eiki ke urea ake mea ko ni he poni. Don't know why God put this in my heart to speak forth to Ke you. fie mau he otua ia ke ulo. God wants us to shine. Ulo e tau mama ki he tau ngahi in-laws. Shine our lights to our in-laws. Amen. Amen. Ulo e tau mama ai. Shine our Ko lights. se kau ia e poni. This is tonight's message. Tuha ke pea ulo. Arise and shine. E to lahi unau tākoto holo lalo he ta whaaki koe ni. People will fail in this life Ko hui pe ko whakariria ke mari ho whoa. because you don't like your in-laws. Pe ke whakariria ke mari ko ia ho ofe fine. Because of your daughter's husband. Pe ko ke ita pe harea ngata ai ki hoki moko puna. Kai toi ha. Different kind of word that you will given if they touch your grandson. Tuha ke pe ke ulo. Arise and shine. Ulo ho family loto. You shine in your family. Ko ulo whakaosi te ulawe ki ai. The last part of shining that I talked today, Ko e rea ia sisu. this is Jesus saying, Ko ki mou tolu. you Ko reverence, mamani. light of the world. Ko e kolo ku tuu he funga mo unga. Village on the mountain, Ko e uhinga ia. Siasi o Australia. Australian church, O kai ke totonu ia ke puri. Ai ulo ko ia. is not O supposed totonu ia ke e aki mamani kotoa. to shine all over the world. Konga ua ia e kulave he pōko e ni. The second part of my He kaweinga ko e ulo. to rise, Ulo ki shine, he community. shine to the community. Ulo e whaitu kotoa peu ke aluai. Wherever you go, Tuku shine. ke ulo ho mama. Tuku he funga puha fua. Pea ke ulo ke kakai kotoa pe. Let your light shine to every people. Hallelujah. Hallelujah. Whaweta i he eiki. Praise the Ko e Lord. ulo ia ku pehe. O kai ko whare lotu pe. It's not only in church, O kui kai ko hau pe ki heni. O whakawheta i pe whakamalo. Pe whanongo malanga. No, Pe ke alu atu pe koe o mate ho o mama. Hahanga e hataha o tai mai ho ki tahi ne mea ko. hallelujah. Mate e mama e tō lahi. The light is off. Uhinga ia si sune pe. Tutu o mama ke ulo. That's why Jesus said, let your light shine. Fei tu pe te ke alu ai. Wherever Ke you ulo may o be, mama. let it shine. Ke alu ke shopping i pe ke ulo ai. Shine in the shopping. Ko ke alu ke marketi ulo ai. Going to the market, shine there as well. Ka hala vete atu ka koe ulo ai. Shine in whatever situation that you face. O te ke lau ke tāpuaki. Don't count it as a blessing. Ka pau ke ilo hawa reta ua hake ue hatola e tolu manu. If you find a wallet that have 30,000, Hallelujah, whakawhetai. Ko tari e kurotu. praise the Lord, He answered my I kai prayer. pe mea ia ku hoko e ahoni. That's what happened today. Ka pau ku hoko a mea pe e whanongo mai. If it happened O kai today- ke ulo koe. You're not shining. O ku ke mate koe. You're dying. Koe ulo ku hinga ke eiki. O ku ulo he feitu ko toa pe. The shining that God wants, Ulo he feitu ko toa pe. shine everywhere. Ulo he feitu ko toa pe. Shine Ka ku wherever. ke ilo ha telefoni ape ki he kau polisi. If you found a phone, give it to the Ka pau police. ke ilo hawa reta hake koe kulave. Ave mo ia ki ai. If you found a wallet, give it there as well. Pe ko o alu lau ko o tāpuaki he ko o paanga. It is not a blessing. Ko mea whi mau he ki ke ulo. This is what God wants us to shine on. Tutu ho mama ke ulo. Light and shine.
Tama ke folfola pe tu ke mamata ki ai ai ka kai ko to. Bible says, and let the world see it. Ilo ya honi ku tau ma to lahi. He tala mai ko me ai. Ko e ne fai e me he. Pe fa to tolo mai ilo ko ki ta mai he siasi ko e. Ko ki ta hine he siasi ko e. They found that this is members of this church. Pe ku tau alu puno ai pe. Ko hui ko kai ulo e mama. Because the light is not shining. Ko e ulo e mama Moses e. Moses' light was shining. Pa sio ke akau vela aku ulo. Everyone saw it. Fa mahino. To let them know Me ai fe mau ke ulo. this is what it needs to be shining. Ulo ko ni lava ya si su fe mau ke ulo he feitu ko toa. The shining that Jesus wants is shined everywhere you go. Hallelujah. Hallelujah. Fe mau ke ta ulo. We need to. Ami mui mai ulo. Ulo. Habe ule ola e fai ko e ka tu ko fai ko. Ulo. Ulo. Come on, ulo. Ulo. Sia ke ta ulo mua. Let us shine, church. Ta ulo mo oni ta mo. Truly shine in the Lord. This is what God needs of us. Everyone needs to shine. Hallelujah. To conclude with this story, Facebook. It came through a story on Facebook. If you love God, we will kill you. They were the same. If you put down your faith, you will be saved. I'll put down my faith. I don't have my faith in Jesus. Whatever may come my way, I will never let go of it. That is what we call shining in the problem. Whatever we go through, we still shine. The problems that you face, you need to still shine. And you were shot. What happened? You didn't kill him. And they missed. They missed when they shot him. We see it tonight. Most of the time we fail in small stuff. Tiny things in life, we always fail. It's not the life that our shine is not shining. Australia. Let our light shine tonight. We return, our light is shining. If you eat tomorrow, your light will be shining. If there's no meal in the conference, our light should be shining. There's no meal in the conference. Many people, they fail in their food. It's all the pastors. Our next conference, so need to prepare more food. Need to diminish how they prepare the food in Tonga. You need to say must for them. He said, I'm a leader, this is what I need. Next year and onwards.
Koe ulo ia kupehe. Just how we shine. Koe ulo ia kupehe. It is how we Koe shine. makai pe koe ke lava lue whakalelei. We can't walk properly. Whai pe ai mea kai. Ko whanongo ke puaka e whiha ko fulu. O mai ki heni a ue whakapō. Sai pe ia ka mautoro mo moilelei. Mautoro pe ni e Tonga. As from Tonga. Hallelujah. Hallelujah. O te mo ita, whamore mole. Ko kua whapea koe tau kawe inga. Just love our theme. Ai ke ulo mo tau mau mea takoni. Let us shine. Amen. Ulo ho whanongo ke tutuni. You should listen to the authority. Let it shine. Ulo ho whanongo. Ko mea ko wako ai e mou ia Moses e. Pea wako mea wako mai e sisu he pō koe ni. It's what Moses and Jesus is teaching us today. Ulo ho whihangai pea mo e mawhai. The authority you need to shine. Mo roi uke e mawhai i he konferenisi koe ni. There's authority in the conference. Uke e mawhai i Assemblies of God Australia. There's a power in the Assembly of God of Tonga. Australia. Tongan. Hallelujah. Hallelujah. Uke e mawhai ai. Ai ke ulo ho tauhi ke mawhai. As you serve under the authority, let your light shine. Oua ai te mawhai pake toe aka fute. Pake tā mai koe, whie pure. Whie tutuni. Don't go against the authority. Ei, uke te ke ulo koe. You're not shining. Neongo ho hawa whawhetai pe neongo ho lio se ni ti. Koloa ia ai e siasi eiki. You give to Ka the koe ke Lord, ulo koe. but your light, Whihangai mo mawhai. because you are against the authority. Koe mea ia ku tāpua ki pēa e mo uia Moses This e. is why Moses' life was a He blessing. nā ne ako he toa wha. He learned in the wilderness Ke whakaongu ke mawhai. to listen to the authority. Hallelujah. Hallelujah. Koe ku lotu e ke o tua ke ne tāpua kina ki tau tōru. This is my prayer to God. Tau To bless whoki he us. pō koe ni. Return from Pamoe this tau kawe inga. with our theme. Arise and shine. Tuhake pea. Tuhake pea ke ulo. Hallelujah. Hallelujah. Kau eke atu ka koe he pōni. If I ask you tonight, Ke koe peo ke ilo ai tunga ko ku ke ia he pōni. only yourself know your condition. Pe ku ke o stu ki o lunga. Kau te ke ulo. If your eyes and head has not shine, Pe ke ke tokoto, pe ke tautu. we still lay Inga down. ke malanga hake. You're trying to rise up. Tonight is your night. Po ni au koe. Tokoni ate eiki. Ke Make- tapo ki koe. Pa tokoni i koe. May God help you and bless you Ke tu ki o lunga. to rise up Pe ke ulo. and shine. Ka veinga whaingo fua. It's an easy Aku theme, whainga taka hono ngā wei. but it is hard to work on it, to put it Ka in veinga action. whaingo fua. It is Tuka ke pea ulo. rise and shine. Ka ku whainga taka ke tōla. It's very hard to put into action. Ka paku ke whanongo ke whekau e pōni. If you heard the message today, O ke whie mau e tokoni ai o tua. you need God's help. O te ke mā, o te ke iri whia. Don't shy. Hau ke ta worship ke he o tua. Hau Come, ke let ta us lotu mo koe. worship. Ta lotu mo koe muane. Let us pray together Ke into the tōni altar iho mo ui e he o tua. for God to bless you. O te ke mā, o te ke iri whia. Don't be shy, don't fear. Mo meha ki o lunga. You may take rise to your Hallelujah. feet. Te mau whai atu a lotu ma au. Tōni i ko he pō koe ni. We'll do a prayer for you guys, for God, to, Whawheo naki mo tau kawe inga. about the theme tonight. Tu hake pia ke ulo. Arise and shine. Hallelujah. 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 Ata pia orita. The altar is Whe open. maha tokoni he lotu. If you need Unu help mai. through prayer, Hallelujah. Ia hatanga ku puke ha maak whakasino. Unu mai. if you have a sickness, come Maha to the lotu ma front. au. Ke tōni i ko he eiki he pō koe ni. God will free you tonight. Whe mau ke mōni e kawe inga i ho mo ui. Unu mai. The theme is into your Whalotu pia heart. ma au he pō koe ni. Come, let us pray. Hallelujah. Hallelujah. Te hatanga he pō koe ni. Is there anyone? Hallelujah. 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 Malo eiki.
Ikai hataha tatau makoe, ikai hataha tatau makoe, ikai hataha tatau makoe sisu. Oku ikai hataha tatau makoe, ikai hataha tatau makoe, ikai hataha tatau makoe.
Kata ki hiwa me ki hiwa whaosi. Ki mua e ki tau whaosi po koe ni. There's no one else like you. There's no one else like you. There's no one else like you, Jesus. There's no one else. There's no one else like you. There's no one else like you. There's no one else like you, Jesus. Hallelujah, malo eiki. Maufa malo at kere ko eiki. Ko koloa ko to ye hoa ko eni. Maulau koloa, maulau tapoa ki ko monu ia ia kere ki mautol. Mautari iyo ki ai e otua. Ke tapo ki na ho pani. Tapo ki na ho siasi. Ke lang ia ho afio ia sisu kalais ko mau eiki. Ko mau fam ui emeni. Te veka tau pas lang ia eiki. Hallelujah. Malo pita ko kore ke mukata ki kilalo. Koe ki programa whakaosi o e fiaf koe ni. Ki mua ke whakawhi e tau tārai Palestini. Ke ne kātaki o toi mea mai o whakakato e programa o e fiaf koe ni. Ke kau sene pe ngai sias kotoa pe koe ni i sene. Ko koe rita pe ko koe taki ti pātmeni. Ko tui koe whainga maari e ni kia koe ke kātaki mai ki muani. Tuku ke he kau whaiwhi kau, o kuiai pe fo i aho makehe ke kau whaiwhi kau mo nau ngā hoa, e toki whai e lotu makehe ke ki nau tolu ki mua pa toki tāpuni e tau konferensi, mea i fo pe ke tau ngai lai i prokalamak, ke tau mui pe ke tau ngai, mea kotoa pe whai he tau prokalamak, o tui e hoko koe tāpoaki. Kei whawhi e pe kau tā mea, ke nau tā e mai ki fo hiwa taha, pe kau whawhi e atu, kau taki ka pa koe taki koe he youth, koe taki koe he men fellowship, pe koe tapliu e mā, pe koe hape ati pāt meni o koe taki ai, o koe whiwhia ke whakawhi i koe. Mea mai ki moani, o kore ke kau tā mea ke nau, whaimaha ki fo hiwa. There's no one like Jesus. There's no one like you. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like you. There's no one like Jesus. There's no one like you. Walking here and there, searching here and there, turning around here and there. There's no one like walking here and there, searching here and there, turning around here and there. There's no one like Wikai hata mosisu, Wikai hata moya, Wikai hata Pas ke eiki, kore ke taki koe e tā mea ke ne kā taki mai ke olita, ko whiwhia whainga maari koe ni ke oang mo ke tārai Palestini, ke ne whaiha lotu make mai kau taki koe e tau ngāwe i seneni. Tārai ki Palestini koe ni e kau taki he ngai siasi tolu koe ni o ki tau tolu i Brisbane, pea ko ki nau tolu e ni o kunau o mai o tukulolo ki he eiki, ke mea ngā wea ki he eiki e nau moui. Pea, ko whakawhi mō kau he kau taki pe koe kau hiwa, mō kata ka unu mai ki moan, ki he tawhako e ni ke mō ofi mai ki ai.
Pe ko ange tangata ik president. Fe tau te pas ke eki. Te ke u fai lotu. Ko fa amo pe ke urea ke ki fa loto lahi ko en. O ke puri ke o tua ki moutolu. Ko tufa ko e tare ni tina e oange pe ke tokotaha ai mea tene lawa. Pene kai ke pehe na kai ke oatu e mea ke te koe o kai ke lawa. Ne whakatatau pe ke mea tene au lawa. Ka pau ke taki i he tawhaki koe ka kai tangata, pe koe kai whiwhine, pe koe tau tupu, pe koe tā mea. Ne oatu pe o tua ke taki. Koe ui ke ngau whakataki koe ui mahuinga au pito ia. Eiki ko whakamalo ke awhiona. Si kau tangata mo kau whiwhine koe ni. Koe ni e si kau taki o ngahi waa, mo ngahi department, ai ngahi siasi i sene ni. Ke awhio mai pe kia ki nau tolu. Ko nau tari ai ui ai awhiona ki he whatongia. Whamalo eiki une whakamanatu kia ki mau tolu. Ko tu whatare ni tīna ke ange pe o whiunga mo i toko taha. Ange ke ni maa, ange ai ua, ange ai taha. Whawhetai eiki. Ko poko ni e ku mau mamata kia ki nau tolu. Ke he ui, whakawha ofa ai awhiona ko whaiga ki nau tolu. Pako e ku lotu ia. Apai atu e nau mo ui ke awhiona. O kou kore e o tua o toko ni he poko e. Hao pani ke ia te ki nau tolu. Ai poto whaka o tua. Ke whainasia ki nau tolu. Ke tataki ai ngahi waa mo i ngau e ku nau ngau e ai he honi. Koe uhi pe ke tupuraki pe tabu ki e ngau e ai awhiona. Maulotu ki a te koe i he huafa sisu kalaisi ke whatapo e kina ki nau tolu. Pe tuke nau whai e ngau e, whai e ngau e. Pe nau whakahoko e whatongia o ku nau marawa pe ke whai. Whakawhetai ki a te koe. Eiki o kou loto e whakaivia makehe ai awhiona. Whakawhetai ki a te koe. Tāpua ki mai a eiki e nau moui he pōko e ni. Pe tuke langi ia tō taha pe ai awhiona e ngau e ku nau whai. Ia sisu kalaisi ko alo, ka ko mau whamo ui, ka kai au tua ke nau pehe. Amen, amen. Paspasi mo ke eiki he pōko e ni. Praise the Lord. Tūma ki tau whaosi o e whiohi e ako. Ni kore pe ka wha mea, ko kore tō tahu tā pe mō lawa ki a lunga. Tau hiwa mai hiwa whiwhia, hiwa whaosi ko ni. Whaosi a ki e tau maunga kerese ako. Ni kore pe tā ma hiwa whiwhia. Tau hiwa whiwhia me ia e whainga maare ko ia. Te whaile wai lo whaosi me tau tōre whaako. Ni kore pe ka tā mea, tā mai hiwa ko. Oku mō uia hoku eiki. Mafi mau whaftai pa mau whamaro ke hawhiona.
Kori kulawa ka kato ene mau programa he whaafko ni. Ne mau loti hola maari maanone hi futataki e ngahi ngawe ko toa pene mau whao ko. Ma mau ira i kuna u mau whahe whaafko ni o ke spea awhiona. Whafo mai ho kawenga ka te mau toru. Mau tū hake pe au te mau whakapiko piko. Mau tū hake pe au te mau vai vai. Ke mau tū hake pe au te mau whakawhiwhia maari e. Pe ulo ato e māma he te mau toru e nau e awhiona. Me malawa ke urongia he mo uine o tua. Whawhitai aho marau maari o tua ho lea mai te mautoe whiako ni. Whawhau mai mo tamai o iki pa steni ni toni o tua he whiako ni. Maurote e o lau maari manui hako tāpekina ho tamai o iki. Whaketea iwi pa mo e marohi whakalangi a whuna. Ko ngā toa kena ke hoko hoka to no maranga whorofora. Tāpekina mo na whaamiri e whiako ni tamai maf. E ke o maurote a whuna ko ngā ko sa se whiako ni. Ma hoko e ahako ni e iki o whatau tāina ke mau mo ui. Ko ko ia koe māma o māmani. A pā te mau mui ki he awhiona. He kai te mau lava ke mau lata ke whakapo uri. He kuia te mau tōru o tua e māma koe e mo ui. Pa ma whawhetai o tua ma hoka e whiako ni. Ai ka venga ke haka wharoto toa i wharoto lahia e mau mo ui. Ke mau ulongi atu e mau mo ui ke hoko e mau mo ui. Koe mea ngau ke hawhiona tāpekina o tua. E kau tangata na nau whahoko e programa he whiako ni. Whaiwhikau piteas pa pehe whuka o tua ni whamiri e whiako ni. Pehe o tua ka whaiwhikau e peri, whaiwhikau mō sese e whiako ni o tua mau loto i holau maari manu tāpekina i nau tau. Ai lawa renga i whatongi o tua pe mau whahoko e whiako ni eiki. Amarake no tua ke mau hanga ki programa hoko o tua. Mau loto i holau maari manu i tu mua tua ke kau pe mau tō e whiako ni. Ia taimi ki te mau tō whataha ki awhona. Tu pe mau loto mau whai pe ke langlangi. Ei ke mau loto ia. Tāpe kina mau tō e huafa pe o tamai pa mo alo. Pea mo lau maari mano ni. Amen, amen. Mauro pito. Tāpe kina mo tō eki. Koi ai. Como te sia mai ke ha. O fa mo ha ka mo me re. Hallelujah. Fitu a pong pong. 6:30 ko tau shen ko to, okay? Te o ke fa no ki he fola to a pong pong. Hene ka tangata patao tao a puto fola to a. O me nga ya ko mau inga pong pong ka tau to. Ka ngatai ko ia i tokanga ke ka security ba fa no hino na la vea taha. Take algo na que ala ka mea e fea e apigoni na mole ta fenga mari malo following me every day. When I look back to what he has done, there's so much I don't know where to start. His love for me seems never to fail. It keeps on following me every day. My heart is ready, my heart is ready, my heart is ready, my heart is ready to give praise, to give praise to my King. I will bless the Lord. The Lord, for He is good.